mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will... Praise the Lord! Hallelujah! Nagasat, amalom, ti Domingo, kada tayo amin, nga kakabsat, nga agdengdengag ita, agbuybuya ita, karagiti social media. Madaydayaw iti Apo, maikatlo, nga Domingo, iti bulan, iti January. Happy New Year pa rin, kada tayo am amin kakabsat, Happy New Month. Kada tayo, itultuloy mi nga ikabkablaaw, itinagan ni Apo tayo nga Kristo kakabsat, iti dayto nga malam, manipod iti programa yo ken ni Kristo, mensahe ti panakaisalakan. Isu nga dumandanon kada tayo, manipod alas 2, agingga na alas 3, iti tunggal malam, iti Domingo. Ket hello, kada tayo amin nga naka-tune in tata, ket hello mod karagiti agbuyang tupay. Maud-udi haan nga dayto nga oras na imbag nga aldaw iti Domingo nagasat nga bigat wenno aldaw malam kadagiti kakabsat tayo met dita ni abroad. Kaya't ko lang nga kablaawan dagiti amin nga sponsors iti programa mensahe ti panakaisalakan kakabsat nga adda ita Italy, adda dita ni France, kastamo at dita ni Greece. Maraydayaw iti Apo, ni Apo iti mangbendisyon, kada kayo, muna kayo kakabsat, kati karkararagmit, agtultuloy ko mga panangaywan, panangtulong ni Apo kada kayo, amin dita kakabsat, kay ramanan dagiti pamilya yung adda ditoy Pilipinas. Maraydayaw ti Apo, kahit kumalang kablawan, dagiti innami iti darapidap, ni Nanay Nati, Barnachea, kastamutan, ni Nanay Sinang, dagiti agdengdengeg na senior tata ni Nanay Mirna, ken dagiti dadumapay. Kastamutan ni Manang Ani ken ni Manong iti Barangay Talugtog. Naimbag nga malam kada tayo amin kakabsat, kastamot dagiti kakabsat nga agdengdengeg kadagiti Radio Datata iti Depar na ti Cervantes, iti San Emilio, iti Salcedo ken kadagiti aminon nga dumanunan daytoy nga connection wenno signal iti radyo DZTP ditoy syudad iti Candon. Maraydayaw ti Apo, maraydayaw iti Dios, agyaman tayo iti pigsa ti sagtunggal may sakada tayo, ket itultuloy tayo nga dayawon isuna, ket kayat ko pa nga kablaawan uray da Pastor Benel ditoy San Isidro, kastamutan ijay napain lakay Langlang ka second. Maridayaw iti Apo, iti ayan da Pastor Benel Dakayanan and the whole church. Maridayaw iti Apo, kumusta kayo amin dita? Kastamutan iti kabsat nga ijay McKinley kakabsat. Nga na udi nga grinit tayo kakabsat iti last Sunday. Naimbag nga malam kadagiti aminan nga agdengdengeg ita oray pa iti barangay mi, iti Kalimugtong. At dagiti madama nga meeting tata, dagiti RIC, niya po titumulong, kadagiti aming nga agendas, ti dayto nga malam. Ket itad ko kini Brother Ermelo, ti panagtultuloy ti programa. Amen. Praise the Lord. When kakabsat, sakbay nga agtultuloy tayo,
Tuloy ko po iti kumablaaw kada kayo amin nga dingdingeg iti radyo kin kastamot iti social media ket kahit kuman nga kablawan di ingungutin mi nga nanang kintatang ditan ni Barangay Kalimugtong amok nga kankanayon kayo nga si antabay iti radyo yo ken kastamet dagiti amin nga barangay official dita Barangay Kalimugtong ketuen kablawak met ni Kagawad Romy Gregorio sapay kuma ket adday suna etapta iti balay pagagasan ket ni Apo Dios sumati mangan anay nga mangisubli iti pigsam mang sagid kin ka palaing ka sir ketuen kastamot iti presensya ni Pastor Edward Buenavista ta tira nga Domingo adda nga nakadwa tayo iti church ket Pastor thank you so much tinabayag nga tsimpo nga hantay nga nakikita ket nalagip na kami nga may pinasyar jay darapidap ket ti Dios ti mamindisyon kanyam kadagiti anyaman pay nga dinno ti yan lakad mo tatang tiyempo ket thank you so much Pastor iti panagkikita tayo manen ket kastamot kadagiti amin-aminen ngagdingdingeg dita Galimuyod Ilocosur nimbag nga malam tay amin ket mangipakayak iti maysa kanta ket sapay kuma ta titunggal maysa andang kiniapo Dios isu amin kukwa na amin nga dayaw. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Nagtanong ka, when man nakabaling ka, awan tikas ken ka. Awan tikas ken ka, nagtanong ka, when makabaling ka, awan tikas ken ka. Awan tikas ken ka. Wano Dios, amami na langitan, awan tikas ken ka, Apo. Si kalaeng ti rumbeng nga paglukbaban mi o Dios. O madaydayaw ka o Apo, Lord,
Tiyati manin o Diyos nga kanito. At di kami o Apo manin, tila ito nga programa o Apo, nga daw Apo, nga dumdumgan, dagiti o Diyos anak mo Apo. Babaan o Apo, tida ito nga radio station, Lord God. Katsapay ko mao Apo, iti panagpatuloy mi kadi o Apo. Si kakadi o Apo, iti mangted o Apo. Iti talna o Apo, iti tunggal maysa kada kami. Kastamot o Apo, ito bendisyon mo kadi o Apo. Kadagiti Diyos kakabsat ngagdingdingag o Apo. Kadagiti daw Apo ten anayan na o Diyos, si kati mangagas kadi o Apo. Sagide mo o Apo, babaan o Apo, dito nga programa o Apo, dumanon o Diyos, dagiti sasaom. Kutuno Diyos, tultuloy mo o Apo, iti mamindisyon, kastamot o Apo, dagiti anak mo o Apo, ngosara mo o Apo, iti dito nga istasyon, Lord God. Kutuno Diyos, awanin sa bali nga kamangan mo o Apo, si kati mitantan ko Diyos. Patuloy mo dito yung aramid mi. Tinagan na po, Misos. Dinawat mi amin dagitoy. Amen. Praise the Lord. Maraydayaw iti Apo kakabsat, tultuloy tayo ti aramid tayo ti daytoy nga malom, kaya't ko laang nga ulitin. Dayjay naibaga tayo iti Sunday kakabsat, manipod ti lesson tayo moving forward with faith. Manipod karagiti pakaistoryaan dagiti Israelitas, idin ni Moises, indala na isuda, manipot Ehipto, ginggana iti agturong, iti promised land kakabsat, nga kuna tayo iti Sunday, dagitoy nga Israelites, adda kadakwada, dayjay pamati, kani Apo. Adda kadakwada, dayjay buteng, ngem, in resistarda, dayta nga panagbot-buteng. Adda kadakwada, iti panag-murmur kakabsat, wano panagtantana butob, ngem, iti kamaudyana na day stay focused kakabsat, karagiti sao, iti Apo. When kakabsat, iti dayto nga malom, ulitak nga kunaan, no agtuloy tayo nga magna, iti dayto nga taon 2026, ti Dios, ituloy na, iti kumadwa, ituloy na, iti makikaad na kada tayo, kadwaan na tayo, kadwaan na tayo kakabsat, iti dayjay biyag nga naidedekar ken kuana, iti dayjay biyag kakabsat nga naidevote laeng nga agserbi iti Apo. Praise the Lord. Sapay la kung makakabsat, tanadesidir tayon, iti kanayon nga intayo panagtuloy nga panakipag na iti Apo. Ngarod, iti dayto nga malom, kung naagmanan, iti panangpili tayo, amagna, makipagna, iti Apo kakabsat, isot na sayaat nga gandat. Isot na sayaat nga aramidan kakabsat. Tati panangpili tayo meten, iti kastoy, kat isumutan ti panangpili tayo ti biyag, kani Kristo. If we choose to move forward by faith kakabsat, we choose life in Christ. And life with Christ kakabsat kat napintas launay. So iti daytoy nga malam kakabsat, itultuloy tayo nga kitaan, kasano iti biyag nga nabendisyonan, wano ti biyag nga mabendisyonan, no biyag nga naikanulong kani Kristo. Basaan tayo kakabsat, manipod iti Deuteronomio chapter 30 verses 19 to 20 kakabsat. Dito makita tayo kakabsat dagiti gundaway ni Moises kakabsat nga nagsao kadagiti anak ti Israel. Kunana dito pagbilyen kayo iti biyag wenno patay. Iti bendisyon wenno iti lunod ti Dios. Awagak ti langit ken ti daga amang saksi iti pilyenyo. Pilyenyo ti biyag. Ayatenyo ti Apo a Diosyo. Agtulnog ken agtalinaed kayo anapudno ken kuana. Tapno napaot to ti panagnaedyo. Da kayo ken dagiti kapututanyo. Iti daga nga inkari nga inted ni kadagiti kapuunan nyo, da Abraham, Isaac, ken Jacob. Ituloy mi Apo nga ikamang ken ka, ti panakaibasa dagiti paset dagiti sasaom iti daytoy nga malom. Si kaapo ti bumyang, manipud Apo ditoy, aging gana kadagiti lugar, nga ayan dagiti kakabsat mi Apo ngagdengdengeg ken agbuybuya.
ket palubusam kadi nga ti presensyam Apo isu ti agmanifestar itoy ken karagiti aminen nga lugar ngayan dagiti kakabsat mi Apo nga makipagdanggay nga agdayaw ken kay ti daytoy nga malom. Bendisyonam ti panakaibensa-bensa dagiti sasaom. Bendisyonam uray pay ti anak mo nga ramatom. Tudmi ti amin mi ken ka tulungan na kami. Itinagan ni Jesus, dawatan mi amin dagitoy. Amen. Maraydayaw iti Apo. No kitaan tayo kakabsat, manipod iti 40 years kakabsat nga panagyan, panagdalyasat, dagiti Israelites, iti letang, wenay wilderness kakabsat, dagitoy nga anak ti Israel, at dadan iti igid, wano iti dandanin kakabsat, ijay makunkuna nga promised land. So, iti asideg kakabsat iti Jordan River, isudaket nagaramid da iti kampo. Nagaramid da iti pagyananda, pagresanda pay. Ket sakbay na nga i-cross da wenno bumalasi da kakabsat iti river, Jordan River kakabsat. Haanon nga ni Moses ti kadwada dito yun kakabsat. Ni Joshua iti mangilid kadakwadan tapnon agtuloy da nga mang-take ijay possession kakabsat iti makunkuna nga promised land ti Apo kadagiti kadakwada manipod kadagiti ancestors da ken dagiti nakaad-adon nga naglabasen nga generation. So ditoy ni Moses kakabsat haan na makadwa isudan, gaputa, isuna ket lumakayon, ket asidugan iti apit na. So, manipod ija Ehipto, nga kinadkadwan na dagitoy nga anak ti Israel, aging gana kadagiti tawtawan kakabsat iti disyerto iti Sinai, kadwa-kadwa na isuda. Ket ti Dios na ibaga na meten, ken kuana, ken kadagitoy kakabsat nga haan nga makadanon isuna iji promised land. Ket manipod ditoy ni Moises kakabsat, pinanunot na amang ited kakabsat iti maysa nga kaslang sarita para kadagiti anak iti Israel. Ket daytoy isu dayjay binasa tayo kakabsat nga inbaga na kadakwada. Ket manipod ditoy inulit na kakabsat nga inpalagip dagiti law, wenno dagiti bilbilin iti Dios kakabsat nga nabayagan nga naawat da, ket imbaga na kadakwada iti agtultuloy nga panagtulnog da iti Apo, agin gana kakabsat nga mabalasiw da iti Jordan River, aging gana iti dumanunan da nga promised land. So ditoy kakabsat na aramid iti challenge ni Moses kadagiti tattao manipod kadagiti ababalaeng nga sinauna ditoy in-emphasize na kakabsat iti panagpili. In-emphasize na kadagiti sasauna nga kunana choose life. Pilyan nyo tibiyag kunana ni Moses ditoy kakabsat. Maraydayaw iti Apo. So ti mensahe ti daytoy nga malom nga kayat ko nga emphasize ti nagtatengaan tayo kakabsat isu daytoy anya ti biag tapno pilyen tayo. Maraydayaw iti Apo. Daytoy ket maysa nga ultimate nga panagpili kakabsat. Kana tayo daytoy nga panagpili ti biag kayat na nga saon isu dayjay panangpili tayo ken ni Kristo. Isu nga Apo ken manubot tayo kakabsat. Ket ditoy iti panangpili tayo iti panagbiag ken ni Kristo. Kabulbulo na dayjay napakumbaba nga biag. Kabulbulo na dayjay aramidom nga ni Kristo isot sentro iti biag mo. Ket manipod ken kuana agbiag ka manipod ijay kinamanagmasol mi idi ket aging gana nga adda itan ti pammatim ken kuana. Maraydayaw itinagan iti Apo. So no kitkitaan tayo daytoy nga address sarita ni Moses kakabsat karagiti Israelites idi iso iti panagpili iti biag.
tibiyag ket isut na aramat, isut panagpili kakabsat. Pilyam tibiyag. Kunana ijay ni Moses, paridayaw iti Apo. So, iti daytoy nga gundaway kakabsat, kunana pay ni Moses ditoy, kunana ijay, pagpilyan kay ti biyag, wano patay, ti bendisyon, wano itulunod ti Diyos, kunana ijay. Inbasar na iti, dayjay second phrase nga kunana awagak ti langit ken ti daga, amang saksi iti pilyan nyo. Kitaan nyo man iti kinapatag, kinadakkel kakabsat daytoy nga kayat ni Moses nga i-emphasize kadagit anak ti Israel tapnon saan dalaeng kumanga ag sinsinan ti panagpili dangem kit di kakabsat na balor kumaday jay desisyon da napateg kumaday jay nga panunot da no anya iti pilyenda. Ta inawagan na uray pay iti langit ken daga nga mangsaksi to be as witnesses kakabsat ijay panangpili da iti kayat da maraydayaw iti Apo. Ket daytoy saan na lang nga imbagamot idi kadagiti tattao iti Israelites. Uray pay met kada tayo ita. Maraydayaw iti Apo. Ket daytoy adda itden na kadagiti mangpili iti biyag. Haan lang nga pisikal kakabsat, tanupilyam ti biyag, iso daytoy kayat na nga saon, more than breathing kakabsat, more than iti health, more than iti kinaragsaka, more than ijay na bunga kakabsat, ken ited na iti na espiritual nga pigsa, na espiritual nga pigsa kakabsat, maraydayaw iti Apo, amang tunton kadagiti promises iti Apo. Ket ijay kabaliktad na, no saan mo nga pilyan ti biyag, ket pilyam iti patay kakabsat, isot kayat na nga saon, di pa nang talikod mo iti Diyos. Daytoy, itunda na kamet, iti haan nga na espirituan nga panagbaba iti biyag mo. Kas makita tayo kakabsat, ije history iti biyag dagiti Israelites. No haanda nga tungpalan, no haanda nga agtulnog, kadagiti sasaw ti Apo, no umadayuda kakabsat, adda iti peggad nga umay. So ti biyag kakabsat ket saan laeng nga aksidente. Ngem kitdi iti panagkaroon tayo iti biyag ket maysa nga panangpili iti kasasayaatan nga desisyon. Daytoy ket inted iti Apo kada tayo kakabsat. Daytoy nga bersikulo nga binasa tayo ditoy kakabsat. Nga iso nga inyadres ni Moises idi kadagiti Israelites. May address met kada tayo iti kankanayon. Pagpilyan ka kunana, pagpilyan kayo iti biyag wenno patay wenno no biyag adda bendisyon ket no patay ti pilyam lunod iti Dios kunana ijay. So, iti inaldaw-aldaw kakabsat, datayo ket agpilpili tayo. No, sumurot tayo iti Apo, wenno ijay kay kayat, jay bagi tayo. Tati kunada kakabsat, ti adda biyag na, iso jay, ti adda biyag na, iso jay biyag nga adda ni Kristo ken kuana. Ta saan amin nga agbibiyag kakabsat ket addaan daytoy nga biyag. Maridayaw iti Apo. Usto kakabsat, saan amin nga agbibiyag ket usto nga adda ken kuana daytoy nga biyag. Biyag nga pinilim iti babaen kinapo tayo nga Hesukristo. So ti biyag kakabsat isot panagpili. Maraydayaw iti Apo. So anya ti biyag tapno pilyon tayo kakabsat. Basar kadagiti panagbiag iti scripture nga binasa tayo ti daytoy nga malom kakabsat umuna. Isu iti biyag, ti biyag ket panagdengeg iti boses iti Apo. Ti biyag ket isut panagdengeg maraydayaw iti Apo. No denggen tayo kakabsat, no pagtulnugan tayo, dayjay manggegan tayo nga boses iti Apo kakabsat,
Isu daytoy iti mangidalan kada tayo iti nasaysayaat nga future. Nasaysayaat nga panagbiag iti masangwanan. Iti panangdengeg ken panangtungpal tayo dagiti bilbilin na kakabsat. Haan nga isu daytoy iti manglaped wenno mangikabil iti restriction. Ijay biag mo kakabsat ngem day idalan na ka iti napinpintas nga panagbiag. Ti panang surot mo kadagiti bilbilin ti Dios kakabsat, napintas nga biag iti itden na ken ka. Pannakaidalan iti nasaysaya at nga biag iti masangwanan, madaydayaw itinagan iti Apo. Tatitunay nga biag kakabsat ket mangrugi, ijay mangngeg dagiti sasao iti Apo. Manggegam dagiti sasao iti Apo. Ket no manggegam haan laeng nga umdas nga mangegmo dagiti sasaona, masapol nga kunana, we must follow His commands. Follow God's commandment, maraydayaw tinagan iti Apo. So tibiyag kakabsat, ket mamuldar, manipod ijay nanggegam nga sao ti Apo, manipod ijay naamuam ijay nanggegam nga sao iti Apo. Ket mamatak unay kakabsat nga no dungeg tayo iti boses ti Apo, no amuan tayo, mangegan tayo kakabsat dagiti bilbilin na. Dayjay chief pastor tayo nga wan sabali na po tayo nga Jesucristo kakabsat. Mapapintas dagiti biag tayo. Madaydayaw iti Apo. Susursuruan tayo kakabsat iti dumngeg. Dumngeg karagiti sasao iti Apo. Dumngeg je boses iti Apo. Basaam ta Bibliam. Ket denggam dayjay kunkuna iti Apo itapusom. Denggam di kayat na nga iparipirip dagiti sao ti Apo ken ka. So tibiyag kunak iti daytoy nga malem. No apay nga isu daytoy may pagpaganetget kadagiti Israelites, idi ni Moses ket mariknana nga awanton kadagiti den na dagiti nga Israelites. In-emphasize na iti daytoy nga words. Iti verses 19 and 20 iti Deuteronomio 30, makita tayo ket mabasa tayo ijay daytoy nga bilin ni Moses kadakwada. Maraydayaw tinagan iti Apo. Pilyon nyo tibiyag kunana. Maikadwa, anya tibiyag, apay nga daytoy ket iso iti masapol nga pilyon tayo. Kunak ditoy, tibiyag ket panagayat iti Apo. Tibiyag ket panagayat iti Dios. Hallelujah. God as our life kakabsat sino isuna. He is our very breath, maraydayaw iti Apo. He is our strength. He is the promise of a long fulfilling life kakabsat nga kadwa tayo ijay presensya na. Iti babaan di ayat ti Dios kada tayo kakabsat. Ti biag ket saan laeng nga rejay agtulnog tayo kadagiti bilbilin na ngem adda dayjay connection tayo iti Apo. Adda di ugnayan tayo manipod iti ayat ti Dios. Maraydayaw iti Apo. Ket no kay ayaten tayo ti Dios kakabsat. Naibaga tayo iti bagi tayo ngay ayaten tayo ti Dios kakabsat. Agbalin nga makabuluhan dagiti addang tayo nga agbibiyag iti daytoy nga lubong. Maraydayaw iti Apo. No ay ayatom iti Apo kakabsat, denggem iti boses na. No ay ayatom iti Apo kakabsat, amom ket manggegam di boses na, ket agpaidalan ka kadagiti desisyon na. Maraydayaw iti Apo. Walang tunay na buhay kung walang pag-ibig sa Dios. Dimat? Maraydayaw iti Apo. Ang buhay ay pag-ibig sa Dios. Iti maikatlo kuna tayo ditoy. No apay nga pilyem tibiyag, no apay nga nya tibiyag tapno pilyen tayo kakabsat iso daytoy tibiyag isot panagtalinaed ken kuana. Kuna tayo tatay muna tibiyag ket panagdengeg
Ti may kadwa kakabsat, ti biyag kat isut panagayat, iti Dios kakabsat, kat iti may katlo kunak ito, iti biyag, isut panagtalinaed, ken kuana. Ti biyag kat isut panagtalinaed, ken kuana, gapu ta isut Dios, isut ti biyag. Maraydayaw iti Apo. So hold fast to our God, kunana iti Ingles kakabsat, clinging firmly to God. Maraydayaw iti Apo, addamot dagiti tattao kakabsat nga intunla ang adda iti mariknada sa damalagip iti Dios. How about kadagiti tiyempo nga nasayaat? How about kadagiti tiyempo nga kaslaawan dagiti nadagsan? Awan dagiti sirkumstansya nga narigat, visible ka din ni Apo, kadagiti panagbiag tayo. So ditoy kunana iti biag isut panagtalinaed ken kuana. Kayat na nga saon, iti na kunatay tinapalabas, ijay 1 Thessalonians 5:18 kunana ijay, panagyamyaman iti Apo, iti during bad or good times. In any circumstance kunana ijay kakabsat, iti amin nga tiyempo masapul nga agyaman ka iti Apo. So dayjay biyag mo kakabsat, agtaltalinaed latta nga nakaangkla iti Apo, uray kadagiti tiyempo nga narigat. Inton masakit ka, inton ada problema, inton nabalegi ka, inton ada balegi dagiti anak, iti pamilya kakabsat, ma-recognize mo kuma iti Apo, nga iso iti paggapuan, iti biyag. Ma-recognize mo kuma nga iso na iti kangatuan kakabsat, nga adda, amang tultulong ken ka, the very source of our strength, the very source of life kakabsat nga mangted kada tayo iti strength. Pigsa nga makipagna in any circumstance. Maraydayaw iti Apo. So kayat ko nga ipaganat ket ditoy, tibiyag nga managtalinaod ken kuana isu iti biyag nga haan nga adayo iti Dios. Isu iti biyag nga saan nga hiwalay, wenno diskonektado iti Apo. Daytoy nga biyag kakabsat ket isu dayjay adda mismo ken ka iti Dios. Biyag nga adda ken ka ni Apo, dahil kunatayo itingat ngato nakakabsat, ang buhay ay pag-ibig sa Dios, ang buhay ay pakikinig sa kanyang mga salita, sa boses ng Dios kakabsat, isu daytoy ti biyag. Ket no tibiyag ket agtalinaed ken kuana, isu dayta tibiyag nga konektado ka iti Apo. Siya mismo ang iyong buhay. Ang buhay mo ay hindi hiwalay sa Dios. Ti panagtalinaed ken kuana kakabsat, isu tulbek iti natibker ken adda namna mga biyag. Maraydayaw tinagan iti Apo. Ket di kabaliktad na kakabsat, no adayo ka iti Apo, isurayta iti makunkuna nga hanggang ijay ngiwat mo laeng. Uno hanggang ijay laeng nagan ti kunkunam, awan met iti panagtalinaed na itabiyag mo. So dayta no awan ti connection mo iti Apo, isu dayta ti biyag nga nakaamamak. Isu dayta ti biyag nga asideg iti didigra. Isu dayta ti biyag nga ngagbalegi, gaputa ijay bukod mo laeng nga pigsa iti kunkunam, ada pagpatinggaan na dayta, ada limit na dayta. Ngumno iti biyag mo ket nakakonect iti Apo, kunanto ti Apo, siyak ti makaammoken ka. Siyak iti makaammo kadagiti sitwasyon mo. Adda aktoken ka, haan kanto nga panawan, haan kanto nga baybayan. Madaydayaw tinagan iti Apo. Tibiyag isut panagtalinaed ken kuana. Maraydayaw tinagan iti Apo. So laglagipon tayo dagitoy kakabsat. Dagitoy ket saan laeng nga inyebkas ni Moses nga tarigagayan ti Apo nga ibang kadakwada. Nga emphasize na kadakwada dagitoy nga tattao ti Israelites. Ngam uray pay kada tayo kakabsat. We are thriving in God's promises. Nga ti Apo isut kadwa tayo iti daytoy nga biyag.
Ket no kayat tayo nga ti Apo isut kadua tayo, madaydayaw iti Apo, pilyen tayo nga ro ti agbiag nga kadua tayo isuna. Pilyen tayo nga ro ti agbiag nga am-ammo tayo ni Kristo iti panagbiag tayo. Nga inawat tayo isuna iti biag tayo kas manubot ken mangisalakan tayo. Amuyo kakabsat ti Apo ket concern met ket kadagiti panagbiag tayo. Concern met kadagiti anyaman nga sitwasyon tayo. Or-orayan na tayo laeng nga mangidanon ken kuana. Or-orayan na tayo laeng nga umasideg ken kuana. Tadayta ti pagayayat iti Apo. Ay kayat na nga denggan dagiti amin nga ibaga, dagiti anyaman nga ibaga, dagiti umawag ken kuana. Madaydayaw iti Apo. Laglagipon tayo kakabsat, dagitoy nga panagpili. Ket no pilyen tayo iti biag kakabsat, madaydayaw iti Apo. Biag nga nabalegi, biag nga adda ni Apo ken ka, biag nga adda iti blessing nga ipaay na. Isuray jay, biag nga adda ken ni Kristo. Adda tat kinasalon at kinaragsak, nabunga kakabsat nga panagbiag, madaydayaw iti Apo. Dayta iti ipaay na. Napintas apa nagpilim kuma iti daytoy nga kayat ti Apo kada tayo. Ketno daytoy nga panagpili tayo kakabsat iti daytoy nga malom. Kayat ti Apo amagaydan tayo kadagiti sa una. Pilyen tay kadi iti makaparangay. Pilyen tay kadi daytoy nga biag nga mangted iti kinasalunat. Pilyen tay kadi kakabsat daytoy nga biag nga makaited iti ragsak kakabsat. Mangted kada tayo iti nabalegi nga biag. Madaydayaw iti Apo nagsimple lang met niya iti imbaga ni Moses ditoy. Dagiti sa una kunana choose life kunana lang ichay. Pilyem iti biag. Pilyem ti biag. Ket no saan mo nga pagayatan daytoy ket pilyem ti patay. The choice is ours kakabsat. Ket no pilyem iti saan nga agbiag, wenno pilyem iti kasumbangir daytoy. Nga ipagpagati sa ti Apo, ammomon iti mapasamak ken ka. Iti saludsod kada tayo iti daytoy nga malom. Anya iti biag. Wenno ited kuman iti kastoy. Ang tunay na tanong ko sa inyo sa hapong ito mga kapatid, ano ang pinipili mo sa ngayon? Kabsat anya iti pilyem iti daytoy nga gundaway. Ti Dios kayat na nga awisen sagtunggal may sa kada tayo. Kanayon nga awisen na tayo kakabsat. Pilyem ti biag saan nga nipatay ko nana. Pilyem ti dumngeg ti boses ko ket saan mo nga patangkenen tapusom ko nana. Pilyem ti agayat kanyak ket saan ket di nga umadayo tapusom kanyak. Haan kadi nga umadayo dayjay panakirelasyon mo kanyak ko nana. Pilyem kabsat ti agtalinaed ti Dios. Gaputa ti Dios kakabsat isu iti biag. Maraydayaw iti Apo. Mapadayawan ti Apo kakabsat no daytoy ti aramiden tayo. Mapadayawan ti Apo gapo itinananay nga panangpilim ken kuana. Panangpilim ti biag nga kaduam isuna. Ket no aramidem dayjay kunana blessings. No pilyem ti biag there will be blessings. Ket no pilyem ti patay kadda iti lunod. Kakabsat iti daytoy nga malom. Makita tayo kakabsat daytoy nga sinaon ni Moses karagiti Israelites. Daytoy nga in-emphasize na nagsimple ti words na kunana just choose life kunana. Ulitek iti verse 20. Anya no pilyen nyo ti biag
nayon na ijay. Ayatan yo ti Apo nga Diyos yo. Agtulnog ken agtalinaed kayo nga napudno ken kuana. Tapno napaot to ti panagnaed yo. Da kayo ken dagiti kapututan nyo iti daga, nga inkari nga ited kadagiti kapuunan nyo, da Abraham, Isaac ken Jacob. Dagitoy kakabsat iti ipagpaganat gati sa ti Apo kada tayo iti malom. Iti daytoy nga malom. So laglagipon tayo dagitoy nga kinapudno. Ket no malaglagip tayo daytoy nga kinuna ni Moses kadagiti Israelites. Blessings kakabsat ti umay. Ket no malaglagip tayo daytoy kakabsat panunutan tayo nga adda iti Dios. Adda ti Apo kakabsat. We have our Lord kakabsat, adda iti Diyos kadagiti amin nga Diyos kakabsat. Ti Diyos isu iti Apo kadagiti amin nga creator. Creation kakabsat. Maraydayaw tinagan iti Apo. Awan iti katukad na. Awan ti makakompare kan kuwan na kakabsat. Ket maraydayaw iti Apo. He is our Lord of Lords. Maraydayaw iti Apo. Ket amin tayo nga makamamu ken kuana, masapol nga dayawon tayo isuna. Ket no malaglagip tayo daytoy nga pilyan tayo kakabsat iti biag. Malagip tayo kumamot nga ti Apo. He is there to rescue us. He is there kakabsat nga mangi kanawa kada tayo kadagiti amin nga mapasamak iti daytoy nga lubong. Maraydayaw iti Apo, gapo ija ayat na, gapo ija ayat na kada tayo kakabsat, dayta ti aramiden ti Apo, ket saan nga adayo, gapo taaddaken kuana, iti nadyusan nga ayat, ket ayaten na dagiti tattaon na kakabsat, dagiti pinili na kakabsat, His treasured possession kuna na ija Deuteronomy 7:7-8 kakabsat, dagiti anak na kakabsat, dagiti tattaon na, He loved them, madaydayaw iti Apo. He loved them, madaydayaw iti Dios. Apay, gaputa kayat na, nga nupilyan tayo iti biag kakabsat, it's for our good. Para iti pagsayaatan tayo. Para iti nasaysayaat nga future kada tayo kakabsat. Para iti napinpintas nga nasayaat nga blessing, adaba itihan nga blessing, kadagiti bendisyon kakabsat nga umay ti panagbiag, ket maiyadayo tayo kadagiti lunlunod, maraydayaw iti Apo. Iti sao ti Apo, iti daytoy nga malom, aramiden na tay kuma, nga naka-stay focus, ijay dalan, iso nga pagayatan nakakabsat nga tahaken tayo, ket laglagipon tayo daytoy, ket no laglagipon tayo daytoy kakabsat, no laglagipon tayo dagited nga blessings inton pilyan tayo iti biag. Awan dagitoy, awan dagiti lundunod, awan dagiti rigrigat kakabsat, ket no umay tuman dagiti sirkumstansya nga kastoy, ipakpakita na laeng nga kumita ka, tumangad ka, ijay kinasya sino ti Dios ken ka. Sumaraydayaw iti Apo, agragsak tayo kakabsat, dagiti nga remind ti sao ti Apo kada tayo, tapnon agtuloy tayo kuma, ket pilyan tayo nga nasayaat, pilyan tayo iti biag, gaputa ti Apo iso ti biag. Maraydayaw iti Apo. Dayto iti sao ti Apo kada tayo iti dayto nga malom, ket itultuloy tayo kakabsat daytoy. Ti sumaruno nga Domingo, palubos iti Apo. God bless us all. Ited ko kini Brother Ermelo para iti maysa mensahe ti sonata para kada tayo iti daytoy nga malom. Amen. Praise the Lord. Wen kakabsat, tibiyag, suda ito iti bendisyon kada tayo. Wen bendisyon kuna ni pastora ta awan ti hangan na sayat nga bendisyon, kasayaatan sungod ito tibiyag. Tibiyag, laglagi pun tayo, may maysa. So nga, ipatig tayo, usarin tayo, iti kasayaatan nga wagas kang kangarunan pagayatan ni Apo Dios. Amen. Praise the Lord. Ibiyag dito'y lubong agpatingga
madamdama, mapukaw da ijay Gloria ket biag nagnanayon madamdama isunto ti pagtainga. Di ka maupay, di ka agsano, amo ka naragsak, di pagtumpala magtuloy ka, di dalan mo, tatigun ko ng agur ay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo, upayan ke bayanda ka. Di Diyos ko na di kantubayan, aywanan ka aginggan panungpalan. Di ka maupay, di ka agsano, amo ka naragsak, di pagtungpala magtuloy ka, di dalan mo, Tati malangat mo agur uray ken ka. Ragsakem kidi ti panagsilbi, itupale ti bilin na, asideg inti ay na, amang alakdag iti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsano, amo ka naragsak, pagtungpala magtuloy ka, di dalan mo, tati malangat mo agur uray ken ka. Di ka maupay, di ka agsanod, amo ka naragsak ti pagtumpala. Maraydayaw iti Apo. Karit para iti sagtunggal maysa kada tayo, tapnon iti kankanayon kakabsat, anyaman dagiti umay nga pagteng iti biag. Let us choose life with Christ. Maraydayaw iti Apo. Kati pamati tayo kakabsat, isentro tayo laeng kenkwana, awatan tayo isuna, kas Diyos ken manubot iti panagbiag tayo, ket madan tayo iti biag kakabsat ngagnanayon, inton awatan tayo isuna. Madaydayaw iti Apong, agyaman tayo kadagita nga mensahe, iti daytoy nga malom kakabsat. Tultuloy tayo nga agserbi iti Apo, aginggat inggana. Maraydayaw ti Apo, ket agyaman kami, tiin kayo manen panakikadwa, panakipagmaymay sa ngagdayaw iti Apo, iti daytoy nga malom. Tuloy tayo manen tagdadanggay kakabsat, iti sumaruno nga Domingo palubos iti Apo. Thank you, kadagiti amin nga sponsors tayo iti daytoy nga programa, ulitek kadagiti kakabsat nga adda iti Italy, iti France, ken iti Grace. Maraydayaw ti Apo, bendisyon na ni Apo dagiti biagyo kakabsat mi, iso nga partner iti daytoy nga programa, mensahe ti panakaisalakan. Nagyaman kami met, uray pa iti daytoy nga malom, dagiti kadwami iti uneg iti DCTP station, dagiti engineers tayo ditoy, ni Sir Roel, ken ni Sir Gumintong. Maraydayaw iti Apo, ket akararag tayo. Ama, gyaman kami, kat ituloy mi Apo, nga dayawon day tanagan mo.
Tapnon apo iti daytoy nga malem, awan sa bali apaka itadan ti amin nga panakaidayaw na saan nga sika. Hinagan mo apo iso ti maitantanok, tuloy mo apo nga i-bless apo iti programa mensahe ti panakaisalakan. Dagiti amin nga aramatom nga ima tapnon ma-provide apo ti kasapulan daytoy. Kanuray pay iti itad mo apo nga wisdom kadagiti amin apo nga engineers, apo staff dito'y DCTP tapnon iti kasta agtalinaod nga nasaya at daytoy apo nga istasyon kan connection apo itirwar agyaman kami kat tumulong ka kadagiti mensahem ti daytoy nga malam ited mo apo ti panakailawlawag dagiti sasaw manan-anay ngagtultuloy apo nga panpanunuton sagtunggal may sa kada kami aminan i-bless mo dagiti amin nga naramat mo apo iti daytoy nga malam maraydayaw day tanapatag nga nagan mo. Dagito iting kami dawatan, itinagan ni Jesus. Amen. Maraydayaw ti apo kakabsat, iti dayto nga gundawag, pakpakadan dagiti kakabsat yo, ni Brother Ermelo, kaskadwak kita, kastamat daytoy anak, kan kabsat yo, Sister Danilyn Taynan Baludbod, naimbag nga malom, kada tayo amin, kat God bless us all. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all